nath diaal kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ bia kä mal kä Nuer Online TV channel. Ɛn dämandun ni cäŋ Kuɔth Nyɛm lɛ nuŋ ruacni. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ. Kɛ nhiam, banɛ ruac kɛ lɛr ci tuɔɔk pan. Diɛw jɛn ɣöö ci ri̱wdun ti ŋuan ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛmɛn ci rɔɔdɛ la̱t. Rɛy juath ɛmɛ, mi bä kulɛ nyuak yɛ kɛɛl ɛni. Cɛ tuɔk ɛn guan ɣöö nɛnɛ. Cɛ tekɛ nɛy ti ca lat ɣöö ci thiay. Nɔnɔ. Kɛnɛ yɛ tɔ, banɛ mɛn daanɔ lɛ rɔɔdɛ kɛ kui̱diɛn banɛ jɛ liŋ. Nɛy ti kɔn ci thiay dee kɔn lat ce̱tkɛ ji̱ kumɛ SPLA-IO ti ca lat ci thiay. Nɔnɔ. Banɛ mɛn daanɔ lɛ rɔɔdɛ gua̱th banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Kɛ go̱r kɔn banɛ liɛŋ kiɛ bi kɔn ŋuan banɛ kɛ ŋa̱c derɛ gua̱n wä derɛ raan derɛ channel derɛ jɛ support. Nɔ, kä dee notification bell derɛ jɛ tuany. Kɔ mi cɛ tekɛ mi ci bɛ rɛc gua̱a̱th mɛ derɛ cu mal a cupɛ kä yɛ. Kɔ dee kɔn diaal kɔn dee la̱t kɛ rɔ dee kɔn kɛ liŋ. Banɛ kulɛ wee kä mi lɛ rɔɔdɛ mɛ gua̱a̱th mɛ, Salva Kiir Mayardit, cɛ wee rɛy wec kä dhɔrɔ cɔal kɛ UAE, ala United Arab Emirates, cɛ jiɛn. Nɔnɔ. Ɛnɔ. Ci mi yakɔ lan jɛn wä jɛn bɛ wee, i̱ tëëkɛ economy kɛ bɛ wä rialikä. You know, kiɛ jɛn bäni lɛr ciɛ cɛ jiɛn fan kɛ Saturday cɛ wä kä United Arab Emirates. Kɛ jɔm ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, Presidential Press Secretary David Amor Majur. No. Malɛ. You know, cɛ lat ni ɣöö ci Kiir Mayardit, cɛ wä kä UAE kä jɛn bɛ wä jek ni tin kɔn ti la ji̱ wec in wi̱nɛ mi kä wam ni wä kɛ jɛ wek kɛ kui̱ economy kä. Kɛn wek kɛ kui̱, go̱r kɛn yo̱ diɛw jɛ go̱r kɛn yo̱ kä kum United Arab Emirates. You know, no, ku kɛn go̱r mɛ cual go̱r kɛn ŋu, but cɛ wä in wi̱nɛ mi kɛ jɛn mi cia liŋ ni. You know, no. Kɛ statement mi ca release gua̱a̱th mɛ ca lat ɣöö jɛn wek rɛy wec ko, dɔ̱ŋ derɛ economic wec derɛ jɛ rialikä ci ri mi ŋäc kɔn ni ɣöö wec bɛ jɛ. Diɛw jɛ cia liŋ ni i̱ tëëkɛ yut ca release ala yut in kɔn ti la salary ti la kap kɛ dee 24 kä pay ni ciaŋ. Wa yio̱w lat kɛn ɣöö cakɛ la rɛc, but still thilɛ yio̱w, you know, ala thilɛ hard paper, ala yio̱w ti kɔn la kula jɛ kä bank. Ti complain mi di̱i̱t tëë thi̱n, mɛn itin kɔn ti la members of parliament bä rɛy wi̱c kä Juba, kɛn diaal, cikɛ ruac tëëk wut kɛn mi ci ruac thi̱n cɛ na jiök ni ɣöö derɛ gua̱a̱l ni ɣöö ciɛ na diaal jiök ni ɣöö yɛn wiaa kä bank kä bi thil mi ba wä jek thi̱n kä bank wi̱n ni mi. Go̱rɛ jɛn ɣöö dee investigation dee jɛ lat. Kɔ bia na jiök ni ɣöö yio̱w cakɛ la rɛc i̱ raan wëë kä bank yɔ bɛ ji̱ kɛ la zero thil mi ti kä bank. Why? So question ɛmɔ, cikɛ lat ɛn ɣöö mi dɔ̱ŋ dee kɛ rin thiek kɛ jɛ. But ŋäc kɔn ɛn ɣöö nɛnɛ, ɛn ɣöö yio̱w thil kɛ la thuɔ̱k, 'cause Kiir yio̱w diaal cɛ kɛ direct kä di̱i̱ni. La di̱i̱ni ɛn kɔn tin la di̱i̱ni Uganda. So all the resources cakɛ direct kä UPDF, cɛ rɛ mi ŋäc kɔn. So thilɛ yio̱w ti rɛy wec. Kä ŋäc kɔn bä ɛn ɣöö liɛth bä, mɛn la yio̱w diaal kula ji̱ kɛ thi̱n, thil mi guam mi ti thi̱n. Okay. So ɛn mi ku yɛn liŋ gua̱a̱th mɛn tämɛ ɛn ɣöö ci Kiir cɛ wä kä United Arab Emirates kä Dubai. Jɛn ca lat bä wä tekɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k rɛy wecin wi̱ni mi. Mëë dan cia yɛ ŋa̱c ɛn ëë ci Bol Mel cɛ wä. Why? Ŋu mi wä Bol Mel kɛ jɛn ɛ? You know? Bol Mel mëë ci kɔn liŋ ɛn ëë ca lat wä jɛn wee go̱r yio̱w. Ŋäc kɔn min go̱r kɛ nɛy ti kɔn ti la jalamni. Ɛ ɣöö ba kä moc kɛ mɛc kɛ go̱r kɛn mɛc, by the way. Mɛc tin kɔn in kulɛ nyieny kɛ Nuääri. Kɛnɛ diaal a tɔ̱ kɛ ti la̱tkɛ, you know, sometime bikɛ lat ni ɣöö i̱ go̱r ni ɣöö to ba economy ba rialikä, but Kiir plan dɛ ɣöö jɛn, for how long bɛ tekä power kɛ jɛ mɔ. Ko jɛ ɛn ŋäc yɛn ɛn tämɛ nyɔk, jɛn go̱r jɛ wëë ruac bä kɛ na thɔŋ. By the way, Kiir tëëkɛ two thing ti wëë lat. You know, dee jiök ni ɣöö nɛ jɛn medical issue dɛ Kiir Riɛk, bɛc puɔ̱ny ni ko jɛn ca ram di̱t ki kɔn ŋa̱c ni ɣöö jɛn tëëkɛ riɛk, nɛ mɔ kɛl jal mɔ dɛr wä kɛ jɛ bä ni kä Dubai. Nɔ, ko dɛr duel wal dɛr wä thi̱n. Rɛw dɛ gua̱th mɛ dɛr la ɣöö ɛn tämɛ cɛ ŋa̱c ni ɣöö ɛn South Sudan go̱rɛ bɛ dak köödi. Nɛy ti kɔn la kua̱r ci mi cia ŋa̱c ni ɣöö Nhial Deng Nhial cɛ lat ɣöö cɛ rɔɔdɛ woc. And right now there's a lot of defection along rɛy wec kä South Sudan ti jiɛn kä puɔ̱nydɛ kumɛ Kiir Mayardit. Ja̱a̱ŋ pa̱ny kɛn kɛn tin ruac jɛn ɣöö ci Kiir cɛ duɔ̱ɔ̱p cɛ jɛ bay. Mi la wi̱i̱ kä nyin kɛn kɔn ti la kɛn ruac thi̱n kä social media. Ɛ puɔ̱ny ja̱a̱ni. Lat kɛn ɣöö Kiir cɛ na idial cɛ kä da̱k. So right now, Ja̱a̱ŋ däk piny kä Kiir kä SPLA. Kɛnɛ SPLA cɛ duɔ̱ɔ̱p cɛ jɛ bay. Kuanɛ pä lo̱ Riek Machar i̱ tëë rɛy thi jɛn, but SPLA puɔ̱nydɛ wa duɔ̱ɔ̱p cɛ jɛ bay. Ni kɛ 2011 cu mɛn i̱ tämɛ ŋot ɛ cu na kɛ kɛn i̱ tëë kɔn tëë lat kɛn ɣöö dɔ̱ŋ bikɛ country bikɛn ɛ gɛr. So ca guic a buɔ̱n in kɔ̱kiɛn in ɣöö ci South Sudan cɛ bo̱o̱ nhiam mi ŋot na kɛ SPLA, SPLM. Piŋ Kiir Mayardit kɛ ɣöö Kiir ca jek ɛn ɣöö nɛy ti kɔn te nhɔakä jɛ ti nhɔk Kiir kɛ kɛn i̱ tin kɔn in guic ɛn ɣöö bi jɛ gaŋ kuäärä kɛn i̱ ti kɔn tin kol a ka̱p rɔɔdɛ. Kɛn i̱ ti kɔn in kol a kuany. Right now, tëëkɛ ruany ti ŋuan lɔŋ complain, kɛnɛ discussion ti ŋuan ti tuɔk in tɛmɛ rɛy wi̱c kä South Sudan, special kɛn i̱ ti kɔn ti la siasin, tin ŋäc in ɣöö kɛn i̱ ca kɛ päl kiɛ ci Kiir cɛ duɔ̱ɔ̱p cɛ jɛ bay. Of course, these are the people tin kɔn tin ŋäc mɛn da̱a̱n a wee. Okay, cikɛ Nhial Deng Nhial is one of the person right now. Ca Pagan Amum bä ca lat bäni, ɛn ɣöö kɔn i̱ ti ti kɛn i̱ ti buɔ̱m buɔ̱m. La jäl kɛn kɛɛl ni kɛ John Garang de Mabior. So ŋäc kɛn mɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ. Right now jɛn kui̱n anɛn ci rin moc kɛ pan kɔ̱kiɛn koc kɛn ŋa̱c ni ɣöö Kiir cɛ go̱r ɣöö bɛ woc, bɛ rɔɔd woc kä power. Cɛ go̱r ɣöö bɛ jiɛɛn kä power. So mi ce̱tkɛ ni mɛ, a ci kɛn guic ni ɣöö thilɛ way out. Okay? So ci kɛn guic ni ɣöö thilɛ way out. Ŋuɛn ɣöö di, bi ram rɔɔdɛ moc kɛ party, ba wi̱c ba jɛ da̱k. And I remember, Dak Riek Machar mëë dan mëë cɛ ruac, cɛ lat wä nɛn ni wä banɛ rɔ̱dan da̱k into section, kiɛ banɛ rɔ̱dan da̱k kä Upper Nile, Greater Upper Nile, Jonglei, Unity State, Bahr el Ghazal, all those things. Cɛ lat guan wä nɛ mɛ, wä bi wec bɛ jiɛk, ca, ci wec ci pin jɛn, ci wec ci bon jɛn wä nhiam. Ko tɛmɛn ran, bɛ lat wä to, bɛ nɛ, banɛ moc kä kɔm, kä parliament, kiɛ guäth kɔn di nath. So it mean that Kiir, cɛ na cɛ kɛ da̱k already. A jɛn mi kual a go̱r a jɛn ɣöö mi go̱o̱r na bi na loc kä position mi gɔaa, then ba kui̱ny kua̱r ba jɛ la̱t, ba election ba jɛ la̱t, then bi ram mi kuäär a nhɔk lɔcdɛ jɛ, bɛ jɛ kuany, and then wɛn ɛmɔ bi na kulɛ ɣöö nhiam thi̱n. So jɔw mɛ, ɛ jɔw mi cɛ la̱t, ɛnɔ, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan a dɔ̱ŋ dee na dee kɛ ɣöö nhiam kɛ jɛ, kɛ ŋäc kɔn diaal ɣöö ɛŋu mi wëë rɛy wi̱c kä South Sudan, of course, ŋäc kɔn dan a lɛ rɔɔdɛ. Kɛ ti tini, kɛ ti go̱r ɣöö dee kɔn kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Kiir mi cɛ jiɛɛn, ɛ cɛ wëë rɛy wi̱c ɛmɔ, mi cɔl kɔn ɛmɔ i̱ United Arab Emirates, cɛ wä lɔr a baŋ, wëë kɛ wä jɛn tëëk mi wëë go̱r, cɛ mɛ jɛ la diɔ̱k dee lar yɛ kɛn guäthkiɛn. Kiir go̱r ɛ jɛn ɣöö nɛy ti bɛ kɛ wä thiec, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɛr ko dɛr ɛ tɛr kɛ jɛ kɛ wä Kiir ca gak ɛ tämɛ. Kä Kiir is failing. Ala party dɛ, kiɛ puɔ̱ny bun kädɛ pɛnɛ. Diɛw jɛ cia liŋ bä no̱o̱ Taban Deng Gai ca ram mi mɔ ca pen ɣöö derɛ jal, derɛ lɛ jiɛn, derɛ ci man, derɛ kɛ guil. But of course, ci Taban cɛ deny dɛ mɔ jɛn no̱o̱ nɛ mɛ ci thuɔ̱k, you know, jɛn nɛ mɛn ci thuɔ̱k, so kui̱c ɛmɔ, thilɛ way out, kiɛ thilɛ mi ci tuɔɔk dɛ la̱t, jɛn duɔ̱ɔ̱p dan la̱t kɛnɛ jɛ. Kɛnɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi ci tuɔɔk, thilɛ ram mi mɔ, you know, kä puɔ̱nydɛ ɛn Kiir Mayardit kɛ ta̱a̱ dan guic kɛn jɛ. But what I normally know right now, kumɛ Kiir Mayardit penɛ, kɛ ɣöö di, right now today, ni cäŋ ruac kɔn jɛ walɛ, ti lot of discussion tin tekɛ thi̱n walɛ. Nhial Deng Nhial diɛ jɛ kɛ ɣöö di 26 ɛn walɛ, ba thiec ɛn walɛ. A jɛn ɛ liŋ ɛn ɣöö tekɛ some media ti ca ban, ti ca look, ni ti kɔn ti la ja̱ŋ. A look ɛn ɣöö bikɛ Nhial Deng Nhial bikɛn, ba interview rɛ ba jɛ liŋ, South Sudanese, kɛ mɛn ba lar. Kɛ ɣöö mɛn lo̱kɛ kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci Kiir cɛ ba̱y kɛ jɛ. Ni ca kuɛn i̱ message dan i̱ cɛ lat message tekɛ piny wäl bädäk, ɛ nyɔk kɛ video di mëë cɛ lɛl. But nɛmɛ, right, bi nɛy di diaal la citizen bi kɛn jɔwdɛ bi kɛn liŋ rualɛ. Ba duɔ̱ɔ̱p dan jiɛnɛ kɛ jɛ. Kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci SPLA, SPLM, cɛ duɔ̱ɔ̱p cɛ jɛ ba̱y kɛ jɛ, especially Kiir Mayardit. Okay? So mi ba thiec kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ni raan, tha̱a̱ŋ nath guiɛ jɛ ni kuäär mi di̱t mi ce̱tkɛ Nhial Deng Nhial kä tëë rɛy kumɛ kä Kiir Mayardit. Ɛŋu mi lɛl jiɛn kɛ jɛ? Mi kumɛ wëë kɛ, wëë gɔaa kɛ jɛ. No, kumɛ cɛ gɔaa. Kiir ni ti la loyalist kä jɛ kɛn kuany ɛmɔ. Lo̱k ni ti ala kɔ̱kiɛn ɛn kɔn tëë ci, tëë guic ɛn ɣöö Kiir cɛ duɔ̱ɔ̱p cɛ jɛ kuany. Especially election ku kɔn lɔ ruac kɛ kui̱dɛ unification of forces, permanent constitution. Cɛ go̱r ni ɣöö ba kɛ la̱t. Why? Ɣöö dualɛ puɔ̱nydɛ ɛn, Kiir Mayardit jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ti na thi̱n ɛn ɛmɔ. So banɛ ku wä, kä mɛn can ruac lat gua̱a̱th mɛn kɛ tukdɛ kɛ nhiam, ɛn ɣöö tëëkɛ buɔ̱n, ti ci thiay ti ca lat, kä party duŋ SPLA-IO, go̱r jɛn ɣöö bä nɛmɛ bä jɛ nyuak yɛ kɛɛl. Ku nɛmɛ, mi ca lat, kɛ nhiam, kan wä kä mɛn ca lat ram dan la spokesperson kä kumɛ SPLA-IO, go̱r jɛn ɣöö, bä wut cɔal kɛ mɛ General Lul Rɛy Kɔŋ, ko Lul Rɛy Kɔŋ ɛ spokesperson, kä buɔ̱n duŋ Kiir Mayardit jɛ ram dan la ruac, you know, kɛ duŋ adɛ kɛ duŋ dee ni kiɛn. Lul Rɛy Kɔŋ di ɔ ŋäc kɔn dialɛ. You know, 'cause, mɛn cɛ gɔr gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ kui̱ nɛn tin kɔn tin cɛ thiay, diɔ jɛn ɣöö go̱r jɛn ɣöö dee jɛ nyuak yɛ kɛl. Kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti cɛ lat, ti cɛ lat ɣöö ci nɛy ti cikɛ thiay, nɛy ti cikɛ wä kä party, diɔ jɛn nɛy ti ŋuan lo̱ŋ, by the way, la, dee lar nɛy ti ŋuan ci na ga̱a̱c bä, Kɛ ta̱a̱ dan ɛn ca lat kɛ jɛn ɣöö tëë nɛy ti ŋuan i̱ ci thiac, 'cause piny nɛy ti thiac ɛ lɛt ci kɛn Nuɛɛri diaal dhɔr cɔal kɛ Nyirol. Nyirol ci nɛy ti ŋuan cikɛ thiac thi̱n kɛ jɔwdan ci kɛn ɛ lat. Of course, Nyirol ni kɛ gua̱th ëëdan canɛ ruac thi̱n bäni. Okay? Ci kɔn ruac thi̱n ɛn ɣöö nɛnɛ, ɛn ɣöö mëëdan ci ca kä moc kɛ kuak ko̱r, ti wä kɛn nyieeny kɛ Nuɛɛri tin te kä Fangak jɛ. Diɛw jɛ can ruac thi̱n ni mëë caŋɛ. Ɛn nɛmɛ ci surprise right now, mi ca lat ni wä ci na cikɛ thiac. Tëëkɛ video mi cä share kɛ yɛ diɛw jɛ thiaŋ. Video mi cä share dɔ̱ŋ mi kɛn ɛ guic. Okay. Ko tëëkɛ nɛy ti ca lat kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee duɔ̱ɔ̱p nɛy tin kɔn ci thiac tin ca rin mat kumɛ Kiir Mayardit. Ɛnɔnɔ. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ jɛ nyuak a yɛ kɛɛl, 'cause bia kulɛ tekɛ ŋäc jɛn ɣöö ŋu mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t kiɛ ŋu mi ci tuɔɔk. Kɛ ɣöö jɛn cɛ tekɛ ti ŋuan lɔ̱ŋ di ca rin la̱a̱t ci rɛ mi ŋäc kɔnɛ. Kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan dɔ̱ŋ kui̱c kɛn wa̱a̱ mi dee Nuäär dee kɛ thiac kɛ jɛ mɔ. Ɛŋu mi thiac kɛn kɛ jɛ kiɛ ɛŋu? Okay. Ɛŋu mi dee kɛn kumɛ Kiir Mayardit kɛn jɔny jɛ? Of course, dee kɔn ɛ ga̱c. Okay, dee kɔn ɛ ga̱c. Ko right now, nɛy ti ŋuan guɔ̱ɔ̱r kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ala Kiir Mayardit buɔ̱ndɛ, they are looking for numbers, like number of people tin ca lat ɛ wä ci defect. Ci kɛn lɛt kɛ reality mi daan lɛ rɔɔdɛ ci rɔ dɔ̱ŋ dee la rɔɔdɛ mɛ thuɔ̱k ci rɔɔdɛ la̱t ci jɛn daan tekɛ thi̱n. Tekɛ kä ɣöö kɛ nɛy da̱ŋ di ci thiac tɔ̱ni rɛy kumɛ kɛ jɛn daan tekɛ thi̱n, ko ba nɔmɔ ba jɛ kulɛ ɣöö ŋa̱c ɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn, ɣöö tëëkɛ nɛy ti ŋuan tëëkɛ Nuɛɛri i̱ thiac ko jɛn, this is what they are looking for. Ko bi kɛn South Sudanese bi kɛn kɛ kulɛ lɛl kɛ lat ɛ daan guic kɛn ɛ jɛ. I'm trying to get the information right here. Ko go̱rɛ dee kulɛ nyuak ɛ yɛ kɛl. Hold on. Okay. Okay, I want to. Okay. 'Cause ti̱ti̱ go̱r kɔn ɔ banɛ kɛ liŋ ɔ gua kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ji̱ kɛn lat kɛ jɛ, 'cause go̱r jɛ bi kɔn tekɛ ŋi̱c thi̱n. Mi ɛ kac jɛ dundiɛn kiɛ ciɛ kac, of course, ti ci ri ca kɛ reject, ko kɛn lat kɛn wä ni ti ŋuan ti more than 1,000 people ti ci defect kiɛ ti ci thiay. Ɛnɔnɔ. Ko ɛn kumɛ SPLA-IO go̱r kɛ jɛ luŋ ni wä di jɛ dɛk. You know? Okay, okay. All right. Okay, let's take a look at this. Ŋäc kɔn wut ɛ cɔal kɛ mɛ Lurey Kɔŋ ni ciaŋ mi cɛ wee ruacɛ kiɛ ti la gɔrɛ, la ka gɔrɛ lo dee ni tin kɔn tin la ji̱ kumɛ derɛ kɛ police kiɛ dee lɔcdɛ derɛ jakä jateth. La gɔrɛ nɔmɔ ko ba jɛ kuli liŋ. Nyɔk ɛn ɣöö tëëkɛ nɛy ti dɔ̱ŋ ca rɛn mat kumɛ diɛn ci rɛ mi ŋäc kɔnɛ. La kɛn a go̱o̱r lo̱ŋ ɛn ɣöö ba jɛ mal liŋ ɛn ɛ diaal kä media, 'cause nɛmɛ jakä ko ba guic ɛn ɣöö ci kumɛ SPLA-IO cɛ boy kiɛ cɛ fail. Ɛnɔnɔ a jɛn duɔɔp dan la kɛn a lɛt kɛ jɛ. Ci nɛy ti ŋuan, you know, kä nɛ kɔn kɔ̱kiɛn. La kɛn a cua guic ɛn ɣöö, okay, mi ca lat ɛn ɣöö ci pek mi ci nɛmɛ cɛ thia̱a̱c, and then dɔ̱ŋ ɛ jɛn thuɔ̱k nɛn tɔ̱tɔ̱, but it's not that. Ɣöö right now mi lat kɛ kumɛ go̱r kɛn ɣöö bikɛ nɛy diaal bikɛ wi̱diɛn bi kɛn ɛ yar kɛ ɣöö ba kul wee ci nɛy diaal cikɛ thia̱a̱c kiɛ ci naath ci kɛn wee kä party duŋ Kiir Mayardit. Ɛnɔnɔ. Kä ŋäc kɔn mi ci nɛmɛn ɣöö riwdiɛn diaal kɛ ka̱a̱cni cikɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö kɛn go̱r kɛn ɣöö ba kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn i̱ tëëkɛ nɛy ti ŋuan wëë kä kɛ. Kɛ ɣöö sometime mi dɔ̱ŋ tëë mi cɔɔdɛ la dhin kä ca liŋ kɛ li̱eŋ dɔ̱diɛn la lɛr ci bi naath bikɛ thia̱a̱c kä kɛ kiɛ ci naath bi ci kɛn bi wä kä party diɛn kä party mi tekɛ thi̱n. Kɛ ɣöö of course thil ram mi mɔ mi dee kɛ support. Cɛ dee mi tuɔɔk mɛ dɔ̱ŋ. Canɛ ku jɛ ku liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Party SPLA-IO ca lat ɣöö nɛy ti cop kɛ ki̱n da̱ŋ rɛw cikɛ thia̱a̱c thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ. But ca lat ɣöö more than that, of course, bɛ lat yɛ in detail kɛ ta̱a̱ dan in cɛ tuɔɔk jɛ gua̱a̱th ɛmɛni. Kɛ lɛr mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, dhɔrɛ cɔal kɛ Wau kiɛ Bahr Ghazal, Wa ci dini ti 2000 soldier cikɛ defect kä kumɛ SPLA-IO ci kɛn wä kɛ SSPDF. Ɛn dee jɛ mɔ wa tëë kä Western Bahr el Ghazal State kä Jur River County. Cikɛ thiay ca jɔmɔ ca jɛ lɛ ni tin kɔn ti la dini SSPDF ni ri kɔn ti kɛl kɛ Kiir Mayardit ɛnɔnɔ. Wa ni ti 2000 ti ci thiay ti ni ti kin di daŋ rɛw ti ca riɛn bar dhɔrɔ mɔ. Nɛ mɛn ɛ waw kä ruadɛ. You know, ti liŋ yɛn 2000 soldier ti ci defect ni. Cikɛ guäth in kɔkiɛn. Guäth in kɔkiɛn diɛw jɛ banɛ kɛ cop tɛmɛ. But 2000 kɛ cäŋ nyɛn daŋ rɛw di ŋuan, cikɛ thiay kɛ jɔwɛ dan ca lat. Kɛnɛ dɔ tɔ wa waw kä ruadɛ kä Jur River. Ci SPLA-IO wa cikɛ thiay ci kɛn wä kɛ SSPDF. Nɔnɔ. Ɛn gua̱th mi ca lat do ɛ dini ti tiɛn ci duɔth kɛ dini SPLA-IO kɛnɛ kɔn ci duɔth ɛlɔŋ. Kɛ duɔp dan guic kɛnɛ jɛ. Kɛ jɔm ca lat gua̱th mɛ, nɛ tin kɔn ti la military base tin te rɛy wi̱c kä Waw ci kɛ lat do nɛnɛ. SSPDF Infantry Division Command Major General Jiel Mangok Yiel. Wa jɛn cɛ ni di ti cɛ kɛ lor. Kɛnɛ Deputy Governor Zakaria Joseph Garang. Wa kɛnɛ tin kɔn in ca na ca kɛ lor gua̱th mɛ kɛ duɔp dan ci ni di ti ɛnɔ cikɛ thiay kɛ jɛ ni ti kin daŋ rɔ kä kum SPLA-IO. Ci kɛ lat ɣöö ci nɛ ti cirkɛ tɔn ci nɛ kɛ received, cikɛ ben kä party dan, kɛ jɔw dan ci kɛn lat. So kɛnɛ ti nɛ ti 2000, ci jɛn pek nɛnɛ dial, ɛn ɣöö ci na thiay thɔŋ mi ci jɛn pek nɛnɛ dial. But ɣöö nɛ ti tɔ dɔŋ ci kɛn guinyɛ nɔ, kɛnɛ ti goro dɔŋ, you know, these people, they are looking for credit. La, jɛn duɔ̱ɔ̱p dan la yio̱w la ka naŋ kɛ jɛ, by the way, 'cause right now mi ca la dɔ ciŋ nɛ ti cikɛ thiay la yɛ wiaa juɔrɛ kɛ yio̱w, ɛn economy ko la collapse di. Kä they are buying people with those money. Ba bikɛ na bi kɛn kɛ bribe, bi kɛn corruption, bi kɛn a lat. Iyɔ mi civil servant ni ku kɛn complain ni thilɛ ŋuak. Nobody will care kɛ jɔw dan ɛn dɔŋ bik kɛ ji̱ nhial ko ti dial ca kam dini. So nɛ mɛ, ɛ mi lɛ rɔɔdɛ rɛy wicin wi̱nɛ mi right now. 2000 soldier, 2171 dini cikɛ thiay kä kumɛ SPLA-IO kä dhɔr cal kɛ mɛ Bahr el Ghazal, a jɔmɔ ci kɛn, a jɛ report yi kɛn ŋun kɛ date 24, ci kɛn jɔmɔ ci kɛn a lat. But report dan ni cɛ nyɔk kɛ mi liɛŋä, mi dɔŋ bä nyuak a yɛ kɛɛl bä ni gua̱a̱th mɛ, ko report ni kɛ rɛw, report ɛmɛ mi liŋ kɔn mɛ 2000, ɛ duŋ dhuaar dɔ̱diɛn ɛmɛ, report dɔ̱diɛn, ɛ jɛn duŋ nyirɔl mɔni, mi dɔŋ cɛ nyuak a yɛ kɛɛl ɔni. Go̱r, ɛn go̱r exactly pek dan ɛn ci jiɛn, go̱r jɛn wä dee jɛ nyuak a yɛ kɛɛl, 'cause go̱r jɛn wä bɛ figure dan a ci thiay kä nyirɔl bɛ jɛ dhil go̱r la thok ko cɛn go̱r nɔ dɔŋ bɛ nɔŋ information mi mɔ mi dɔŋ cia jɛn. La go̱r jɛ banɛ all the information banɛ kɛ confirmed kä bi kɔn kɛ verified guath dan tuɔk kɛn thin. Okay. Ko kɛnɛ di ti, tin kɔn tin ci thiay go̱r jɛn a banɛ kɛ ŋa̱c jɛ nɔ kɛnɛ di ti bɛ kɛ ni kɛ guath diɛn jɛn kɛ thin ɔ, you know. Ko la go̱r jɛ bi na bi kɛn duɔp dan tuɔk ŋuan thin ba jɛ ŋa̱c. Ko than a just la pek kɛn kɛ mɛn dan ca lat kui̱ kɛn nɔ nɛmɛ kɛ liw, siasa mi tul kɛn kumɛ SPLA-IO kɛ jɛ. Kä ŋäc kɔn ɛ bä, mɛ dɔ̱ŋ dee kɔ dan thikɛ jɛ. Why? Mi dee nɛ ti kɔn ti la dee ni SPLA-IO ti more than 2000, weni kä 5000, mi dee kɛ defect kɛ jɛ mɔ. Ɛŋu mi lar yɛ kä kɛ. So na mɔni la go̱r jɛ nɔ dee kɔn ɛ ŋa̱c. Let me get back. Lurey Kong. Okay. Hold on. Okay. Bi kɔn full report banɛ jɛ kuli ŋuath ɛmɛ, kä jɛn wut cɔal kɛ mɛ Lurey Kong. Yep, jɛn ɛnɛ. Yeah. Full report jɛn ɛ. Nɛmɛ ɛ full report mi kur release kɛ 16 hour ago. Ɛ kɛn nɛnɛ, ɛ kɛn ni nɛ ki̱ni wɛl kɛl. Dee ni ti ki̱ni wɛl kɛl kɛ SPLA-IO kɛn ci thiay. 11,000 SPLA-IO soldier. Cikɛ thiay, ci kɛn wä kä party duŋ SSPDF. 11,000, ki̱ni wɛl kɛl. Nɛy ti kɛ ti ci wä kä kumɛ Kiir Mayardit la SSPDF. Nɔnɔ. Ci kɛ lat wä nɛnɛ. Ɛ kɛn ni nɛy tin kɔn ci thiay. Ɛ kɛn ni on behalf of SSPDF. Chief of Defense Forces Doctor Paul Nang Majok, command and leadership, and on my behalf, Lurey Kongoromo, SSPDF headquarter in dana ti ki Bilpam. Kɛn cikɛ nɛy ti ci thiay ti ci kɛn kɛ welcome. Kɛn nɛy ti kɔn ci thiay ɛ Major General Peter Gatkek Tolchek. Peter Gatkek Tolchek cɛ thiay kä kumɛ SPLA-IO, SPLA-IO commander, Sector 3 mɛn te rɛy wi̱i̱ kä Nyirol County kä Jonglei State. Ci kɛn announce ɛn ɣöö ci kɛn jiɛn kä kumɛ SPLA-IO cikɛ wä kä kumɛ SSPDF piny Kiir Mayardit. Wut ɛmɛ mi cɔal i̱ General Peter Gatkek Tolchek ɛ wa jɛ ram danɛ ci thiay. Kɛ cäŋ 25 kä pay 10 ruɔ̱n 2025, Major General, wut cɔal kɛ mɛ, wut ɛmɛ mi ku kɔl ruac kɛ kui̱dɛ mɛ Peter Gatkek Tolchek kɛnɛ nɛy kɛ jɛn wa jɛn tëëkɛ buɔ̱n mi cop kɛ 6100. 6650 di ni SPLA-IO ti jäl kɛ jɛ kɛɛl. Ɛn wut cɔal kɛ Major General Peter Gatkek, according to the report, wa kɛn itin kɔn ɛ ci thiay kä ci kɛn wee kä kumɛ SSPDF. 6100 officer cikɛ defect kä kumɛ SPLA-IO. Wa ci kɛn lat ni ɣöö cikɛ jiɛɛn kä kumɛ SPLA-IO under leadership first by President Doctor Riek Machar Teny, ci kɛn wä kä kumɛ Kiir Mayardit, SSPDF, jɛn gua̱a̱th dan cikɛ wä thi̱n. So ram mi ci thiay gua̱a̱th mɛ mi jäl kɛ 6100. Ɛ wut cɔal kɛ mɛ General Peter Gatkek Tolchek. Ɛ jɛ ram dan ci thiay kɛ ni kɛ ti 6650. Ca jɔw mɔ ca jɛ lat. Ɛ nyɔk, ci kumɛ SSPDF command, ci kɛn radiɛn ci kɛn nyɔk mi lɛr kɛn tɛl luaac, wut dɔ̱diɛn, wut Nuɛrɛ mi dɔ̱diɛn bä, mi cɔal i̱ General Ker Kai Gay, ɛ jɛn cɛ defect bäni kä kumɛ SPLA-IO, cɛ wä kä SSPDF. Wut ɛmɛ jälɛ kɛ dini ti cop kɛ 5400. 5400 SPLA-IO ti ci thiay rɛy wecin wi̱ni mi. Ɛnɔnɔ. A wa rɛydiɛn kɛn 5400 puɔ̱nydɛ kä ruadɛ, wa tëëkɛ 300 personal bodyguard diɛw jɛ ti la ji̱ national security. Ɛn wut ɛmɛ mi cɔal kɛ mɛ Lieutenant General Ker Kai Gay. Nɛ da̱ŋ rɛw ti liŋ kɔn kɛ ti ram mi nhiam General Peter Gatkek Tolchek cɛ thiay kɛ 6100 soldier. Cu wut ɛmɛ mi cɔal kɛ mɛ General Ker Kai Gay, kiɛ Gɛw cɛ thiay kɛ nɛy ti cop kɛ 5400 dini. Ma dee diaal kɛ nɛy ti kɛ nɛy ti cop kɛ 11,000 SPLA-IO ti ci defect. Mɔ kɔn kɛ ma 2000 tin canɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ ci thiay kä Bahr el Ghazal. Dee kɔn ji̱ kɔn ɔ, ma diɛn diaal kɛnɛ diaal a tini, you know, dee kɔn ji̱ cir mu kɛn kä 13,000 kiɛ 12,000. Nɛ rɛ tɔk kɛ din ti ci thiay kä SPLA-IO according to information dan ca nuŋ a kɛn. Kɛnɛ tin kɔn tin kulɛ thiay gua̱a̱th ɛmɛ, wut cɔal kɛ Pul Turuk, diɛw jɛ Pul Turuk village. Okay, sorry, nɛ gua̱th tin kɔn tin thiay na thin. Pul Turuk village, Pul Turuk Payam, Nyirol County, Jonglei State, jɛn wut cɔal kɛ mɛ Major General Peter Gatkek Tolchek, kɛnɛ Lieutenant General Ker Kai Geu, kɛ radiɛn mi cɔal i̱ Colonel Malang Yor Rial diɛw jɛ canɛ ruac gua̱a̱th mi, nɛ diaal a ti, kɛn thiay kɛn kä Nyirol kä kɛ Nuɛri. Can you imagine? Nuɛri. Nuɛri kɛn thiay yɔ. Nuɛri kɛn thiay kä kumɛ SPLA-IO wee kä kumɛ SSPDF. 11,000 people. Ti thiay ti la Nuɛri. Ti ca ciɛ mani kɛn ca kɛ näk. Mëë dan ca ruac mëë dan ci tuɔk kä Nyirol ci kɔ lat wä nɛnɛ. Rɛy wecin wi̱ni mi cɛ nɛy ti, cɛ te nɛy ti ci thiay. Nɛy ti tɔ̱ ci kɛn wä na wä mak ci kɛ Nuɛri kɛn kɔ mak kä Fangak. You know? Cua guic ɛn ɣöö, kiɛ kä gua̱th dan ti wut cɔal kɛ mɛ, la gök mɛ, mɛ tëë thi̱n. Cua guic ɛn ɣöö nɔ nɛ mɛ kac, you know, kä ŋäc kɔn ni diaal ti nɛ nyɔk, mëë ci kɔn liŋ ɛn mɔ ci kɔn nyɔk ji̱k ɛn ɣöö nɛy ti cakɛ nöŋ mɛc kɛ kɔr ni̱n tin pay wɛ. Ca charter plane, ca jɛ jak ni kä Juba. Mi ŋäc ci wut cɔal kɛ mɛ Bol Mel ŋäcɛ jɛ. Cua jɛn charter plane mɔ kiɛ ri nhial mɔ cua jɛ jak mi warɛ dɛ ti kɛ mɛ ti dit, of course, ci dɛ mi ŋäc kɔnɛ. Rɛy dee tëëkɛ mec ti di̱t, kä rɛy dee tëëkɛ dey, wa jɛn duɔ̱ɔ̱p dan wa na luäk kɛ jɛ. Cua cakɛ luäk kɛ mec kɛnɛ dey. So right now, remember, mi ci Nyirol County, ci 11,000 people, cikɛ defecting, kiɛ cikɛ thiay. Kɛnɛ ri ci kulɛ duɔth ɔni. Of course, nɛ da̱ŋ rɔɔdɛ ti ci kɔn kä liŋ tini. Ɛn ɣöö General Peter Gatkek Tolchek kɛnɛ General Ker Kai Geu, kɛ rɔɔdiɛn mi cɔal i̱ Colonel Malang Yol Rial, mi ci thiay diɛw jɛ jɛn Bargazal mɔ thiay thin ɔni, kɛnɛ kɛ ti 2,100 something. 11,000 people kä Nyirol kä ruadɛ, then kɛ ram mi more than 13,000 people ti ci defect kä kumɛ SPLA-IO. Can yɛ kulɛ kɛp nɛnɛ. Mi nɛ dee ti kɛ nɛ di ci thiay right now, ci dee mi ŋäc kɔn mɛn ni wä ci kɛ thiay. Mission diɛn ɛ mission mi tëëdi kä Nuɛɛri di tini. Nuɛɛri ti dee kulɛ gaŋ Nuɛɛri thiay kɛn. Ramic mɔ cɛ ciɛ manikun cɛ kɛ nɛk, cɛ ciɛ manikun cɛ kɛ riɔr. Nɛk ɛ yɛn i̱ ciaŋ. But right now, let's say just Nyirol canɛ mi ruac, Nyirol puɔ̱nydɛ, ma tëëkɛ ko̱r ŋuan i̱ tuɔɔk thi̱n. So, kumɛ ja̱a̱ni, go̱rɛ jɛ lo̱ŋ ni ɣöö derɛ kumɛ SPLA-IO derɛ jɛ bath. Ba ni tin la target dɛ kɛ Nuɛri. So Nuɛr, ɛ kɛn ri kɔn kualɛ use, ku kɛ rodiɛn, la wä näk kɛ rodiɛn, thiaɛ kɛ rodiɛn, you know, nɛmɛ bɛ jɛ. Canɛ report ɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, spokesperson kɔm pay kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, kumɛ SSPDF kɛnɛ di kɔn ruac. Kɛnɛ lat ɛmɔn ɣöö ci SPLA-IO, ci nɛ kɛn cuɔp kɛ, ti cuɔp kɛ 11,000 te wi̱i̱ cikɛ thiay. Of course, ci kɔn ŋa̱c already ɣöö cɛ tuɔɔk kɛ mɛn da̱a̱n cɛ lat. But ɛŋu mi ca lat Ramadan ɛn la, mɛn la ram kɛl kɛnɛ tin kɔn tin la party, duŋ SPLA-IO, wut ɛn cɔal kɛ Lam Paul Gabriel. Ko Lam Paul Gabriel, la jɔ la ja thopɛ, kɛ message cɛ gɔr gua̱a̱th mɛ di yɛn tekɛ liɛŋ thi̱n. Cɛ lat ɣöö nɛnɛ, ci Lam Paul Gabriel cɛ lat ɛn ɣöö kɛnɛ tin kɔn tin cia liŋ ɛn ɣöö ci ca lat ɣöö ci thiay. Jɛn cɛn bi ruac kɛ kui̱diɛn ko̱di, ti raan ti kɛ choice. Ŋot ɛ thilɛ confirmation report mi ca ni ŋun, ɛn itin kɔn ti la ji̱ kumɛ SPLA-IO tin te rɛy wi̱c kä Nyirol mɛn gua̱thin kɔ̱kiɛn. Ko bi kɛn statement mɛ gɛ la kɛn ɛn ɣöö nɛ ti cikɛ thiay kɛn ɛ, kä duɔ̱ɔ̱p thiay kɛ kɛ jɛnɛ, kä mɛn daanɛ ci kɛn lo̱k jɛnɛ. Of course, ti diaal is all about money. Ɛ nyɔk in another way bä, kɛ jɔm ca lat gua̱a̱th mɛ, wanɛ ti, duɔ̱ɔ̱p daanɛ thiay kɛn kɛ jɛ, wa just simply a trick ni jɛn, you know, ci rɛ mi dɔ̱ŋ go̱r kɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ bi raar rɔ go̱r duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ, nobody know actually what is happening, kä mi naan lɛ rɔɔdɛ. So ca report mɛ ca jɛ ŋun ɛ kɛn. Kɛn mi tëë kɛ ram mi mɔ, mi ci jiɛn kä kumɛ SPLA-IO ti kɛ luaŋ pany deri jiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p dan gui jɛ deri jiɛn kɛ jɛ. Kuɛn regime Kiir Mayardit ɛmɛ, mu kɔkɔ ji̱ kɛ yio̱w. Kɔkɔ ji̱ kɛ yio̱w mi ji̱n loyal kɛ jɛ. Especially right now, cɛ ku bɛ jɛ loŋ tɛm right now kɛ jɛ Kiir kodi, jiɛn ja̱a̱ŋ diɛn kä party dɛ. Ja̱a̱ŋ dhin ɔ dɔ̱ŋ di kɛn join ni SPLA-IO, moc kä rin pan kɛn ti kɔ̱kiɛn. Kɔ kɛn pa̱ny kɛn caŋ kɛ jɛ kɛ Kiir. Jɛn mi liŋ ɛn kä Nhial Deng Nhial, ɛn ɣöö jɛn cɛ jiɛn kä party Kiir Mayardit cɛ rɔ mɔ yɛ party dɔ̱diɛn. 'Cause cɛ guic ɛn ɣöö run mi jɛn wee kä party SPLA-IO piny Doctor Machar, then ba guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ cɛ Nuɛri cɛ kɛ join. Kɔ ɛ jɛn da̱a̱n lat kɛ ja̱ŋ. Mɛn ɛ liŋ ɛn ɣöö Jiɛŋ Elder Council, nɔ la mat ja̱a̱ni di̱t kiɛn kɛnɛ diaal kɔ̱kiɛn. So mat diɛn da̱a̱n la kɔn a liŋ, ɣöö go̱r kɛn ɣöö dee kɛn power derɛ ti kä kɛ. So ni raan ciɛ go̱r nɔ jɛn derɛ thiay kä party Kiir Mayardit, derɛ wee kä party Doctor Machar, kä Doctor Machar ɛ target kä kɛ kɛn diaal. Kɔ jɛn mission diɛn. Jɛn kuɛn lɛn kukɛn la gaak kɛ jɛn ɔ jiök kɛn Nhial Deng Nhial ɛn ɔ jɛn mission thiay. Ci rɔ dee moc kɛ party dɔ̱diɛn, dee ri te rɛy wec, dee ri party dee ri register. But ɛ kui̱ kɔ go̱r kɛn ɔ dee kɛn ɛ yɛn. Kɔ tëë kɛ mi mat Nhial Deng Nhial kɛnɛ Doctor Machar. Mi mat kɛ jɛn ɛnɛ. Nhial Deng Nhial go̱r ɛ dee national election dee jɛ lat. Jɛn ɛ go̱r Doctor Machar. Thil mi dɔ̱diɛn. But ca jɛ go̱r ɛn itin kɔn in thiek kɛ Kiir Mayardit. Kɔ kɛn cakɛ moc kɛ power. Ɛ jɛn mi nɛn yɛ, nɛn yɛnɛ. Luɔc kɛ wut cɔal kɛ mɛ Paul Nang luɔc kɛ jɛ kɛ position. Ɛ jɛn mi nɛn yɛnɛ Kɔŋ Cor Alɛ moc kɛ jɛ kɔm. Ko bɛ Nuɛri bɛ kɛ duec kam wɛ jɛ deputy chief of defense. Ɛ jɛn mi nɛn yɛnɛ, Kun Puɔc lɛl kɛ jɛ Ramadan ɛn la, dee kɔ lar nɔ cire mi deputy kä kumɛ SPLA-IO ko la third person. Kä SPLA, sorry, kä SPLA piny Kiir Mayardit. So ɛn diaal ti kɛ loyal kä ŋa, kɛ loyal kä Kiir. So wut ɛ cɔal kɛ mɛ General Kɔŋ Cor Alɛ go̱r jɛn ɔ bɛ Upper Nile bɛ jɛ control. You know? Go̱rkɛ jɛn ɣöö kun puɔc ba Upper Nile bɛ jɛ control. Go̱rkɛ jɛn ɣöö wut cɔal kɛ mɛ Lol Gatkuoth bɛ Upper Nile bɛ jɛ control. Kɛn these people, these individual in ca kuany gua̱th mɛ, ɣöö bi kɛn Nuääri, bi kɛn kɛ gaŋ jɔk, bi kɛn kɛ thaak jɔk, thil ram mi bɛ nhial. Kɛ when these people are in power, kä kukɛn ti kɛɛl kɛ Kiir Mayardit, kä kuakä back up Kiir Mayardit, you know, kä kuakä nyɔk mi kuakä back up ji̱ dhorikiɛn, kɛ right now, dee kɔ lar ji̱ dhorikiɛn, mi jak Nuääri kɛ bɛ jɛ loŋ, ji̱n, ɛn ɣöö bi ram ɔ bi support kɛ dämuɔɔr, kä ŋi̱i̱c jɛn ɣöö nak ni Nuääri. Tomorrow mi cia Nuääri ya kä thuk, what will happen to you? Gui̱n ɣöö Kiir bɛ tëëkɛ mi guam bɛ lät kä yɛ. Kiir is using you right now, kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛn ɣöö tin kɛ power, tin kɛ buɔ̱m. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan tëë thi̱n. You know, lakin yio̱w diaal kɛn ka jɛ kä yio̱w gui̱n liŋ wä Kiir kɛ go̱r kä Dubai kä United Arab Emirates, cɛ kɛ go̱r lɔr baŋ, go̱r jɛn bɛ Nuääri bɛ kɛ ben kɔk, then bi Nuääri bikɛ cup te baŋ ala thil mi tuɔɔk kä kɛ. Jɛn mi nɛn yɛn te mɛ tëëk 11,000 people ti ci thiac. Ɛn figure dan cia liŋ, ɛ number jɛn. Ci ɣöö tëëkɛ real people ti ci thiac. Ɛ number mi go̱r ni jɛn ɔ ba liŋ, South Sudanese ɛn ɔ tëëkɛ Nuääri i̱ thiac kɛ Nyirol. Kɔ ŋäc kɛn ɔ Nyirol ɛ dhɔn Nuääri. So mi ci na thiac kɛ SPLA-IO la ŋa̱c kɛn jɛn ɛ tɔ̱ kɛ ŋa̱ni kɛ Nuääri. So the rest of them ba jɛ guic ɛn ɔ kɛn kɛ ji̱ tɛ̈r kumɛ. But garɛ kɔn go̱r kɔn ɔ bi kɔn ran ŋa̱c ɛn ɔ kɛ kɔn ŋa̱ni. Mi cɛ cop kä ɔ nak kɛ kɔn, mi cɛ cop kä ɔ lat kɛ kɔn a jiɛk la go̱r jɛn ɔ dee kɔn cuɔ̱ŋ kɛɛl, dee ran mat, dee kɔn mɛn daanɛ nɛ kɔn, dee kɔn guic ɛn ɔ banɛ jɛ kap cuɔ̱ŋ di. You know, so this report jɛn daanɛ go̱r ɛn ɔ dee yɛn a liŋ, ɛn ɔ bia ŋa̱c ɛn ɔ di, kumɛ cɛ lat ɣöö nɛnɛ, ci nɛy tin kɔn tin piny Doctor Riek Machar nɛy ti 11,000 people cikɛ thiac kä Nyirol. Kä cia cuɛtkiɛn ciakɛ liŋ ɛn kä nɛy ti kɔn ci thiac, nɛy ti kɔn tin te kä Nyirol thɔŋ mi ci mi can ŋa̱c ɛn this is not something new kä kɔn. Ɣöö ŋa̱c kɔn tëë nɛy ti kɔakä kɛ yio̱w, yio̱w diaal, by the way, they are flowing. Kamɛ kɛ kɛ. Ala surviving cɛ bɛc kɛ nɛ kɔn. They only survive through the blood. Then bɛ kɛn däman in bi kɛn näk. Then bi mi gɔaa bi kulɛ jek. Bɛ lo cam ni riɛm dämuɔr. Ci dämuɔr ci näk kiɛ ci lo̱k, then ba kulɛ moc kɛ yio̱w. Jɛn duɔ̱ɔ̱p lat kɛ juɔr diaal. Ɛn gua̱a̱th ti kɔn thi̱n kɔn Nuɛri mi kɔn guic kɔnɛ. Kɔakä ni kɔn. Ba tëëkɛ nɛy ti ca bi kɔk mɛn ni cäŋ ɛn bi ɣɔw bɛ guut ɔni. Nɛy ti ŋäc ɛn ɣöö Nuɛri kɛ thuɔ̱k kɛ do̱r. Kiɛ ba Nuɛr ba kik kɛ kɛ. Cikɛ rot mɛ min thia̱a̱c mɛ dɔ̱ŋ. Kɛn dhil a cuŋ kɛɛl kɛ Nuɛri, ba ram a thia̱a̱c yɔ kɛ kui̱ yio̱ni. Dee kɔn lat ni ɣöö ca nɛy ti ŋuan ca kɛ naŋ a yio̱w. Jɛn dan ku dhɔran ku lɛ jiɛɛk kɛ jɛ kä ci kɔn bi tekɛ development. I want to quote something mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ Dina Jɔk Cagor. Ɛ Dina Jɔk Cagor tëëkɛ jɔw mi ca lat. Mi go̱o̱r nɔ bä nyuak a yɛ kɛɛl. Jɔw mɔ, ɛ jɔw mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ala Dina, rɛy juath cɛ ruac. Cɛ lat nɔ kiɛ cɛ leaked out. Ɛnɔnɔ. Diɛ jɛ can jɛ liŋ nɔ Dina ca kuany ala kuäär dɔ̱diɛn. Jɔw cɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ very important message. Message dɛ cɛ lat ɣöö nɛnɛ ɛ jɛn ni mɛn cuc kɔn kɛ jɛ, especially cɛ ruac kɛ kui̱ Fangak. Ɛnɔnɔ. Cɛ lat ɣöö nɛnɛ mɛn cuc na kɛ jɛ luŋ rɛy wecin wi̱nɛ mi ɛ jɛn nɛmɛ cɛ tekɛ nɛy tin kɔn ti la ji̱ wec ti kä kua̱r. Okay. I want to play this mi dɔŋ, dee yɛn a liŋ. You know, 'cause, oh, yeah, yeah. Okay, a kuën jɛ yɛ already mɛ naan cɛ lat. Dina cɛ ruac kɛ some politician. Jɛn mi ti kɛ office ni wal cu mɛn tɛm mi ca jɛ nyɔk mi kuany kɛ jɛ mɛ. Cɛ lat do̱ dhɔran mɛn cɛ develop kɛ jɛ, mɛn cɛ wä nhiam kɛ jɛ. Dina Jɔk Cagor, ram mi la former governor kä Jonglei. Cɛ lat dhɔran mɛn ci gɔaa kɛ jɛ jɛnɛ. Jɛn cɛ nɛn kɛ wäŋkä. Cɛ nɛn kɛ wäŋkä. Kä cɛ ruac kɛ na. A jɛn mëë cɛ jɛ nɛn, cɛ jɛ kɛ no̱o̱th, ci kɔn development, ci kɔn mi bi mi nɛn. Kɛ kɔn, ti kɔn kä buɔ̱n ti go̱o̱l, kä pan ti go̱o̱l. A jɛn tiɛɛl, a jɛn ci kɔn guaŋ. Cɛ ruac jɛn wä nɛnɛ. A jɛn mëë cɛ ruac kɛ wä dee car dee kä la̱t kiɛ dee wi̱c dee jɛ develop kiɛ dee nyɔc dee jɛ kap cuɔ̱ŋ. Jɛn cɛ ruac kɛ President Kiir Mayardit, cɛ jiök ɛn ɣöö wec thɔŋ mi nyɔc tëë thi̱n. Go̱r jɛn ɣöö nyɔc dee jɛ kap cuɔ̱ŋ di. Dee car dee jɛ la̱t di, kɛ ɣöö dee na kulɛ ja̱l. Ɛnɔnɔ. A jɛn mëë cɛ ruac kɛ nɛy ti la Nuäär ti, a jɛn warɛga ca thany lo̱ dee cu ka̱m ni yio̱w raar. Nɛy ti gua̱a̱c yio̱w ni kɛ Nuääri. A jɛn mi cɛ wee kɛn ciöt ran kɛn jɛ lar cɛ lar ɣöö cɛn ciöt cɛn bi kɛk kɛ ɣöö cɛ ti gua̱th dan ti na dul kɛ ɣöö duŋ mi tëë gua̱th dee lar yɛ ŋak cɛ mi jiäk cɛ cɛ bi dɛ. But cɛn bi lar kɛ ɣöö kɛn min gua̱th mɛ. Cɛ jiök ni ɣöö nɛnɛ. A jɛn mi ca wä na wa yio̱w dee kä wä release ɔ ca wä lo̱k. Duɔ̱p dan lo̱k kɛ jɛ. Ɛn ɣöö ba Fangak kiɛ nyɔc mɛ ba jɛ kap cuɔ̱ŋ jɔw dan ci lat gua̱a̱th mɛ jɛn nɛnɛ. Jɛn ram mɔ mɔ ci ram kɛl mi te kä kumɛ mɛ dɔ̱diɛn kiɛ party kɛ ɣöö buɔ̱n ŋuan kɛ. SPLA-IO, SPLA-IG, SPLA ŋu tɔ̱tɔ̱. Jɛn ram mɔ dɔ̱ŋ jɛ te kä SPLA-IO kɛ ɣöö wi̱c mi dɔ̱ŋ kua control SPLA-IO. Ɛ jɛn ni ca wi̱c mɔ ca jɛ bi dhil lat unless ɛ jɛn ram dan te kä control. Jɛn ni jɛn dan lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ. Mi ca wa fan wa kä go̱r ba wi̱c mɔ ba jɛ rialikä kiɛ ba moc kɛ kuak. Ram dan te wi̱i̱ kɔam gua̱th mi ci ram mi mɔ mi nhɔakɛ ni ti cɛ te kä party mi te wi̱c gua̱th mi kä jɛ ram dan dee resource dee kɛ kul release ram mi la jɛ wi̱i̱ a lo̱kä. Cɛ wä jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ci kɔn nhiam kɛ jɛ. Ala ji̱n cia jäl ji̱n kɛ mindset kɛ bä dhɔr bä jɛ develop ɛ cäŋ nyier kɛ ɣä. Lakin ji̱n kɛ okay kɛ nɛy ti lo̱k kɛn ɛ ɣä bä development bä jɛ gaŋ jɔk. Thilɛ mi cɔal a development mi bä cop kä kɛ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan nɛ kɔn tämɛ kɔn Nuɛri. Ci di na jɔk ca go̱r cɛ information mɛ cɛ jɛ leak. Go̱r jɛ bi wä jɛ kä my Facebook. Cɛ la thin video dɛ. You can listen to it. You know, bi mi naan lɛ rɔɔdɛ bi ŋa̱c. Ɛn ɣöö kɔn mi gul kɔn cu jɛ tëë kä Nuɛri kɔn. But kɔn ti kɔn kɛ wi̱ny mi bumbum wi̱c pa̱a̱m, we do not listen. Kɔn Nuɛri. Kɛ ɣöö kɔn mi la kɔn ruac la thuɔk ɛn ɣöö ba ran thiecɛ gua̱a̱n ɣöö ŋu mi pen kɔn cuɔp. Nɛ kɔn ti kɛn kɛ position ti di̱t. Ɛn mi ta̱a̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r mi ruac ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Mi tëëk mi dee nɛɛk ɛ tëk dee jɛ gaŋ jɔk. A cäŋ ji̱n gua̱n tɛɛr mi guiɛ jɛ ni ɣöö tëëk duɔ̱ɔ̱m mi dee tëk kɛ jɛ. I can tell you. Cän nɛɛk kä cäŋ kɛ dee pa̱a̱n i̱ ci ko̱o̱ ji̱n i̱ nyiɛɛrɛ ji̱. No. So ji̱n cu Nuɛr cukɛ pa̱a̱n i̱ ci ko̱o̱ kɛn i̱ lo̱k kɛn i̱ ko̱o̱ lät ti ci riɛn lut. Kä ji̱ ramdan warɛga mi ca gɔ̱r bä nɛ Kiir Mayardit dee ran lɛ wä reject kä ŋi̱i̱cɛ ca already ca approved. Then ɛ wä just bi wä tha̱a̱n i̱ jɛ kɛn wä ba yop ba fan ba kä release. So mi ci nɛmɛ dee rɛ gɔaa di. Mi ci go̱r ni wä bi nɛɛku bi kɛn mi gɔaa bi kɛn jek. Especially nyɔc, cɛ lar di na jɔk ca go̱r ni wä. Nyɔc ni ci nɛ go̱r ni wä dee jɛ ka̱m raar, dee jɛ thuk, dee jɛ woc. Ti diaal dee kɛ käk. Yio̱w dee kulɛ release ca yo̱o̱ lo̱k. Jɛn ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan cu nyak jɛn tämɛ rɛy dhuaran. Ba ran kulɛ lɛl di gua̱a̱th mi mɔ politician ni nyir kɛn nɛ kiɛn ci kɛn go̱o̱r nɔ tëëk mi gua̱a̱m dee la dee wecdan. Ɛn ɛ ban development ban ji̱ no̱ŋ rɛy dhuaran ɛn ɛ wɛr cuc kɔn wɛr ɛ cuc kɔn push mɛn cual i̱ cuc. Kɔn dee lar luäŋ kɔn ni kuëth kɛn lat jɔɔr. Ci ɣöö to̱ ban dhɔran ban nyɛ luäŋ kɛ mi lät kɔn ɛ kä it will not happen. Kui̱c kɔn run tɔ̱tɔ̱ bi ban dhɔran ban lät kä jɛ mɔ. Ram mi mɔ ci jiɛn dɔ̱ŋ ci wä wi̱c dɔ̱diɛn either ci wä kä Uganda, ci wä kä Kenya, ci wä kä Ethiopia, ɛnɔnɔ kiɛ ci wä kä Rwanda, kiɛ ci wä wi̱c dan ti thi̱n. La jɛ guic in ɣöö ni diaal ti let them go to hell. Ɛ kɛ wee thilɛ mi naŋ thi̱n mi cuc kɛn. So ca ji̱ da̱k ca yo̱o̱ pɛl ɛn ɣöö kɛ li̱w kɛ nyɔc thilɛ mi naŋ kɛ thi̱n. Wal gua̱th ti thi̱n i̱ position ɛnan ti thi̱n cam yurɛ tɔ̱ kiɛ kuak tɔ̱ cam kɛ kui̱ Nuɛri. Ka Nuɛri kɔn na ca kɔn cak kɛ cak mi very difficult ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ci kɔn cɛr kɛ ta̱a̱ dan dee dhɔran dee rɔ nhiam kɛ jɛ. So go̱r jɛn ɛ banɛ dhil car ɛ nyɔk. Go̱r kɔn ɛ ban dhɔran banɛ jɛ lat. Ji̱n ci bi car ɣöö ŋuŋ kɛ gua̱n tɛ̈rä cɛn dhɔr mɔ cɛn bi lat kɛ ɣöö tëëth. Ji̱n mi ti kɛ power lɛ ni ɛ. You do that. Puɔth rɔɔdu kɛ ɣöö cɛ puɔth ti diaal ti kɛ puth. Otherwise, bi tek bɛ bɛc kɛ ji̱ kɛ gua̱th ti nhiam kɛ ɣöö ala ti diaal lɛt kɔn kɛ ti nɛ mi lɛt mi jiäk, by the way, mi la lar kɛn ɣöö mi cɛ mi ci rɔɔdu lot wa cäp ni jɛ kä rɔɔdu. Ɛ true. And you know, go̱r kɔn ɣöö banɛ ti diaal banɛ kɛ lɛl di, banɛ kɛ lat ɛ gɔaa, kɛ duɔ̱m mi gɔaa, kɛ lɔc mi gɔaa. Ji̱n, ɛ ji̱ lo̱kɛ, ɛ lo̱ lät di mi gɔaa. Ɛ ji̱ nyiɛr kɛ kɛ lät ni dum mi gɔaa. Ɛ ji̱ ca nyiir i̱ kɛ ɣöö ji̱n i̱ näk ina kiɛ pen a do̱r, especially ni ti kun a kukɛn lɛ lo̱k ɛnɔ dee development derɛ wä kä Jɔŋlei, derɛ wä kä Upper Nile. You know, ko dhɔran te already, ɛ jɛn gua̱a̱dan ti kɛ pi̱w ni jɛn kɛɛliw. Kä jɛn dhɔran ca lɛt bä, thilɛ karabɛ, thilɛ internet mi gɔaa mi dee thi̱n. There's nothing there. So, kä nɛy ti kɔn dee kɛ lät ka thi̱n. Bɛcɛ, ɛmɛ bɛc bɛc. Kui̱c kɔn ɛ, cäŋ ɛn daanɛ dɔ̱ŋ bi banɛ wecdan banɛ jɛ lat. Ko right now, many people around a guic ɛn, okay, mi ca dämar ca moc kɛ yio̱w, kä cɛ i̱ bi moc kɛ yio̱w, you know, i̱ cɛ thuɔɔk gua̱th ɛmɛ ci tëkdun ca better. Kiɛ ba i̱ jak wecdädiɛn bi wä kä Addis Ababa, kiɛ bi wä kä Kenya, kiɛ bi wä kä Uganda, bi guic ɛn ɣöö ci cop kɛ heaven. But it's not. Bɛ ŋɔaŋ bi jiɛn wi̱c mi bi lɛ wä ni dee wi̱c. Kulɛ go̱r nyɔk gan mor te dee wi̱c kɛ cuc. Ci go̱r nɔ dee kɛn mi gɔaa dee kɛn lɛ lät. Kɛ ɣöö sikɛ ti kɔn wa cam rɛy wec kä Juba kɛ resource ni te la nyiŋ South Sudan. Ɛ nyɔk mi la tɛɛr kɛ lo̱ŋ gua̱th mɛ jɛn ɛm. Ɛn ji̱ ɣöö ni tin kɔn kulɛ lät la kɛn yio̱w ti bek kɛ kɛn raar la kɛn ka no̱o̱ŋ la international community. Yio̱w ti tɔ̱ cakɛ no̱o̱ŋ kɛ ni ti kɔn la kua̱r no̱o̱ŋ kɛ kɛ civilian, kiɛ ni ti kɔn cuc. Vulnerable people tin kɔn go̱r kɛl bɛ la ka no̱o̱ŋ kɛ kui̱diɛn. Bi siasin bi rin kul bi loc thi̱n ku kɛn kɛ lɛ cam kä cakɛ no̱o̱ŋ kɛ kui̱diɛn. Cam kɛn yio̱w wec kä cam kɛn fund tin kɔn no̱o̱ŋ kɛ gua̱dɔdiɛn. Garɛni kɛ mɛn jɔwni, these are the people that should be helping with those humanitarian aid ti kɔn no̱o̱ŋ kɛ. But ci kɛn diaw kɛ individual ti go̱r ni ɣöö bi wec bɛ cuc. Pen kɛn fund ti dee ben ti dee jek ɛ wec community kɛ the self interest kɛnɛ the hatred toward others party members. So tɔtɔ kɛ ti bɛc bɛc. Ji̱n cɛri kɛ mi naan ti nhiam. So jɔw mɛ jɛ naan go̱rɛ dee nyuak a yɛ kɛl, banɛ nyɔw jek kä lɛ rɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛn bee kɛ go̱r kɔn diaal ɛn ɣöö dee kɔn ka liŋ. Ɛni ci lɔri tɛth kɛ ɣöö canɛ jɔw mɛ canɛ liŋ kɛl, ɛn walɛ cäŋ kä 22 ɛnɔ kä pay 10 ruɔ̱n 2025, ɛn bia tekɛ mal.